Ani nok suang suka. Ani kha kaham takhuk bukhuk rok. Ani vlog nainai rok. Nai nai paijagra de ani nok suang no. Bomtwi khe suang pati ma tongkha nok tisao hinwi ang ta. Nok dugar si kwrwi kha ani. Nok bwskang, nokhla, dugar hinmani, nok bwskangni dugar hinmani kwswk kwrwi kha. Nok bwskangni dugar twi si buiba nokni nokhor bwle je kono jaga thang phano hinkhe ani khe suang pate tongkha bomtwi khe. Iko motor nok ya diba. O age no ani tongmani nok. Hinkhe a nokni dugar wngkha amo. Hinkhe o nokni dugar khe iko ibo ya diba emtwi nongkhorjaknai. Hinkhe emtwi nongkhorkha hinkhe nokni nongkhorkha hinkhe yang twi bo ongkhorjaknai ya dikhe bai bo ibo iko. Wngkha. Omtwi khe nongkhorwi, omtwi khe nongkhorwi si sorogo thanani bwle. Hinkhe abo se ani khe iko pura muphungjak wngwi thangkha. Abo hinkhe a nok gandarni, mane a nok bwskango kaisa ani nokhlao no nok bwskango kaisa oko rod phalmani dogan rok tongo. Hinkhe abo bai khe iko ebo ang tak nok tisanai abo kaisa thuk khe kwrwngwi iko hanse thepajak. Kwrwngwi tisama khibkha hinkhe age to yang twi si laio, age yang twi khe lainai, korsa sorogo thangta. Hinkhe tabuk khe amtwi se pura muphungwi ma paikha hinkhe abo iko a busup. Pura muphungwi khikha hinkhe tei bumtwi lai sinai pura laijaknai kwrwikha. Hinkhe wngkha omo hinkhe tabuk tisamani ya diba tak tisamani. O nok kwtal hinwi tisamani hinkhe iko omo. Hinkhe omo nok bwskang tei iko, ibo khe ani nokhla wngkha kisisa, nokhla kisa tong phano, tei ayang twi tei parok maliya, tei iko pura busu bo se wall rwjak, o rwjak mane pillar rwinai, pillar se waisa a nok bai khe se thepajak, o rod dogan nok bai, tei kisa phano lama kwrwikha, hinkhe iro dupasa kisa tongo. Hinkhe omo hinkhe ang agi tok riphro tok nok hinwi tangmani borok bo waisa wuisu koto somoyo muya rok chakhwi rok chana hinkhe bol rokni thogo hinwi no tola hinkhe bol rungmani rok hinkhe saka o hinkhe ba tok nok swnammani hinkhe a tok bo takhwlai hinkhe jaga kwrwikha hinwi tok rok bo riliya age khe to tok rok riwi tok rok kwbangma no tongmani. Takhwlai khe tok rok bo riliya. Hinkhe o ayang hinkhe tei iko yang hinkhe ani ari ni borok ni nok. Hinkhe o kok ako boundary rwlaijak tin ni. Hinkhe a gandaro hinkhe o ani joba khum rok kaijak. Hinkhe tei kisa pansi lama kwrwikha nok bwskang pura muphungjagwi thangkha. Hinkhe omo khe ang haino khum rok kaitrwngwi tonmani ta nok bwskango iko tobo. Hinkhe ba suang pati hwnba pati suku bon bungno laijaknai se tei lama kwrwikha. Hinkhe laiyai to nokni nongkhoriyai to tongmang glak nok bisingo simi. Hinkhe biyang twi nongkhorwi thangsinai. Baire o thanan hinkhe jekunu jaga bazar nogor jekunu jaga thanan ta nokni nongkhorwi to jephano thanan nang hai diba. Hinkhe tai upai se kwrwikha. Kun jaga si, kun jaga twi se ongkhorwi thangnani mote kwrwikha. Hinkhe nongkhorwi to tongmang glak kaisa kaisa to somoi changkha kaisa kaisa to upai to baire mangnai. Hinkhe eko nok bwskang rogo si denta rok pungta rok achai tongpai si eko mwnwi kothok khe. Hinkhe aro no yang ni o twi phainai jomok jagwi ro hinkhe ba poli hai ongpaiwi eko khaklo pungta achai mano nukhungo tisai ri rohormani eko nukhungo. Nukhungo pungta khaklo achai man kaham wngwi phaikha hinkhe ba phari tisai rohorlaiya ma de masano hwnwi. Eko nukhungo, tini nukhungo khaklo kusung ri rohormani bubar rok se barwi tongkha, amtwi pungta achaimani no kaiman slai lema lema sok. Hinkhe khaklo thas thaiyano hai ma tong, thaito tok hai ma tong ta. Hinkhe nukhungo boksai ri rohorjak eko. Aha swk suang patelai tongkha ta chwng. Hinkhe tam khlaikha, tam ma khlaikha. Nongkhorna to nangnai upai kwrwi. Nokni to ma nongkhornai hinkhe. Aywi eko omtwi khe eko dogar chikon mani nok gantini. Nok gantini dogar chikon mani khe wngkha omusungno, omusung toruko. Yang eko ibo, hinkhe yang hinkhe eko ibo. Hinkhe omusungno, omsuk dogar twi se ma nongkhorlaio ta. Hinkhe mo mwnwi kothok wngsokya de, nok ukolok twi buile nok ukolok twi no nongkhor maya phung. Haini wanjwk masa naro it tokhrup phaimani, it kwrak khlai rwmani a wanjwk sao ta. Didi, nok bwskang twi sob somoi no nongkhor di, nok ukolok twi ta nongkhor di, jatra chaya wngo hinwi sao. Hinkhe jatra chaya hinwi amtwi musu muphungjak thangkha, pura si nongkhorjaknai se kwrwi kha hinkhe. Bahai khe se amtwi nongkhor sinai, nukhung twi de tei phugwi ongkhor lai sinai. Boron jatra cha chaya. Amtwi no nongkhorwi ma tong lai kha tei ko. Hinkhe bwrwi kotor rok hinkhe le amtwi jaga si chakya no nongkhor miya. Omo osuk bai osuk se hinkhe bai ko kono mote chak drop ko. Kono mote ang hinkhe chak drop chini nokni borok rok kisa achuk sori gwnang rok, saisto gwnang rok kwrwi kisa chikon chikon wngwi si, bwsate bwsate wngwi si chagwi le tong si uko. Omo bai omo, omo swk si, omo, omtwi si nongkhorjaknai hinkhe ba bwrwi sori gwnang rok hinkhe hai baksa kotor tongya diba sori gwnang. Age manwi phaimani no Isor rohormani no amtwi sori gwnang, saisto gwnang ta. Tei saisto gwnang sori gwnang hinkhe le amtwi kisa phano chakya. Hinkhe tabuk ang ani nok paiya sini jodi sinaro sak keram rok berai phaikhe simi se ani nogo hap mansinai. Hinkhe sori gwnang rok hinkhe la tei hap manliya, amtwi dugar chikon satwi borok bahai khe hap sinai hinwi sori gwnang rok hinkhe. Hinkhe ba amswk suang ha saka to tongna, ha saka kwrwi khna hinwi se ma hinwi o. Omo hinkhe ibo hinkhe chwng tongmani tabuk chwng tongmani nok jatai ko. Asta chikon hinkhe chikon dugar hinkhe ibo hinkhe tabuk kwtal twisamani hinkhe komosuk kuchuk. Agini belai bit hache nok ako tongthokya, nokbar rok phaikha hinkhe sibwi rok, nokbar sibra khe waisa nogo si direct nukani hoite nogo si waisa buphang bwlai rok sitok hinwi ibono khe kuchuk khe twisanani hinwi bit kuchuk khe twisanani hinwi obo laikha hinkhe obo khe ba matra sara si chukmani kwlai khna. Asta kuchuk hinkhe bo hinkhe ba iko tabuk tongmani khe bai ko musu hase hinkhe bwswk pherlai tongkha naidi. Hinkhe ba hakor bisingo jemon yang yangni phaikhe amtwi hapai khe hakor bisingo hapman hai se wnglai ma tongsio. Wngkha yang twi khe nongkhorwi i nok ganti chikon sa twi khe nongkhorwi koi bo hinkhe chini nokni corridor narwkjak. Hinkhe koi amtwi khe wngkha i hai khe amtwi khe kasawi iro it rwi mana kha ta aba toto siri rok swnamya sini. Hinkhe amtwi khe kasawi nai wngkha iko khe ibo corridor yang bai yang bai ni kwchar twi yang yang room ni kwchar twi corridor amtwi khe si nongkhorwi sorogo ma thanglai sio par wngwi. Hinkhe ba amswk mwnwi kothok amswk suang hinkhe bui siya rok hinkhe jaiti gusti rok kotor sori gwnang bo tongnai keram bo tongnai haiya diba. Hinkhe borok chwng sori gwnang hinwi borok nogo thangya tongjaknai hai ta si wngnani bari bwle. Hinkhe je siya rok hinkhe phaikha hinkhe ang tak tam songnai, bahai khe nogo ani nogo sitoknai, bahai khe ani nokni nongkhor rwnai. Abo uanasokha abono dodi kisa nok painani hinwi ang chaitok rwrwk yang le rwrwk song tongsio. Wngkha tini bo watwi ni bagwi phungo nokha kupulung watwi hinkhe ba phaipai gumaliya kam tangnai rok. Hinkhe sat ni bagwi khalai tongmani ta. Pas pai miya kho tak phan rod rok si ma khaya kho sat ni bagwi, nukhung ni bagwi. Hinkhe miya bo ako hinwi miya bo bonda khoklaio hinwi nai miya bo borok risk wngjagwi phailiya. Hinkhe tini bo se phungaima nokha kupulung watwi hinkhe ba watwi phaikhe borokni samung disturb wngwan hinwi tini bo sokpai paigoliya. Ang dororok borok lerorok wnglaima tonglaikha ta. Hinkhe abono o sori gwnang tabuk ani chinta hinkhe sobse kiriman hinkhe sori gwnang borok rok jodi chini nogo berainani phaikhe biyang twi khe sitoknai ang nogo. Abo ang chinta wngsok tongkha ta. Hinkhe norok ano buddhi sapaigra de, ani joto vlog nainai kha kaham takhuk bukhuk rok tam khlainai wngkha ang tabuk sori gwnang borok ani nogo berainani phaikhe tam si khlainai wngkha. Bo mwnwi kothok wngsokha, suang wngsokha, mwnwi kothok tabo moide borok phaikhe tam si bahai khe hablainai no abo si tabo. Ano mate sak drop a ko kese buisa asta sak drop koi koi bo dugar ko. Koi bo dugar dugar ni ka eko yang ni chokat, yang ni chokat di koimo. Hinkhe bo khe yakni chokat. Hinkhe ba aste iko nangwi se tongo hi. Pura nangwi se tongo hande. Nangni chokat bai chokat. Kono mote nongkhor mandrop. Chagwi kono mote nongkhor mandrop. Abo wngmani karon hinkhe age tahai khe chikon ya. Hinkhe yakni age khe to aswk chikon yo, age khe to chikon ya, thik thik dugar no ta. Sori gwnang bo ongkhor mano, sori kwrwi bo ongkhor ma hima hai. Hinkhe yang phaisingni omo ordek tabuk nok twi sama namo. Yakni ordek iko, yakni ordek tin tanwi ma khipka ta. Tin tanwi nai tan khrai ma khipka o nok bwskango o room tikhlaijak, abono ordek tan soi ma khipka ta. Ordek tan soi khipka hinkhe ba abono yang chikon rwui nai yang tubui ma phaika bwskang phaising agogwi twi ma phaika hinkhe ba i dugar, wngkha i dugar amo, wngkha bumsuk suwang komsuk si, omsuk si, imsuk si dugar iko, omsuk. Hinkhe puila iboni ordek tongman ta, tai ordek yang torwi tongman ta, yang ordek tai torwi tongman. Hinkhe ibono agogwi tubui phaiwi yang thepawi ma rwphaikha ta, yang thepai rwphaikha hinkhe ba yang ba chikon sinai ble, hinkhe ba tabuk khe just wngkha omo swngno, omo swng wngkha norok sakhe bisa chaglak aswk mwnwi kothong tongkha. Hinkhe omo swk bwrwi kotor hinkhe tama bwrwi tama chwla sori gwnang bwrwi kotor rok hinkhe chachaknai iro bwswk muksa si kaiya iko, muksa si kaliyo. Muksa si kaliya, e dugar je narwkmani ko muksa si kaliya. Hinkhe amsugo borok tai habwi de ma noba sori gwnang rok. Tabuk ani je vlog nainai rok si, ako je ani vlog nainai rok sori gwnang rok bo nogo tak hap manglak hinwi nai phaiya tongan. Je vlog naiya rok bui bura burichuk rok koto baksa bura burichuk rok phan sori gwnang tongya diba. Hinkhe je vlog naiya rok ba Khumulwngo jekunu kam rok nangwi phan bong nogo kisa thangna hinwi phaikhe tam songnai. Ar sono bo chwngni nogo tini phai tongo do hinwi sakhe, o nogo dugar ordek tanjak, dugar nok bwskang bo kwrwi wng tongkha muphungjak, dugar kwrwi ha manglak, ta phaidi hinwi de sasinani ang ba. Amswk suwang patimani khobor tai ko. Hinkhe oko imtwi khe yang khe koi nok kwchamni, yang hinkhe tabuk kwtal twi samani hinkhe iko i pandra twi khe je hai khe himwi ayang kinar kinar khe thangwi si. Ako tanki rok joto swbai bai ma khibjak age iro tanki tongman tukuman tanki tongman aborok kotorma tongman tanki ade. Hinkhe abo pura swbai bai khibwi. O amtwi se kinar kinar khe thangwi se ayang phaising tak tanki swnamwi ma nasio ta tukunani. Ongkha amtwi khe kinar kinar khe hai khe ni besar twi khe si himwi thangwi se yang twi hai khe, hai khe himwi thangwi i besar twi yang, yang koi besar besar twi khe himwi thangwi yang twi khe thangwi se. Yang twi khe thangwi se, yang twi. Hai khe thangwi. Hai khe ko yang twi, i besar twi. Hingko ibo hingke buini kok twi semani, semano paimani, ani ari rokni nok. Hingke amtwi khlaiwi, i besar besar twi hai khe thangwi se. Yang twi thangwi, hai khe thangwi. Yang twi khe hai khe thangwi se. Bwswk kwchalma ma thang tong ha gele nok gana ron tanki tongjakmani. Buini le nogo si latrine bathroom ani le nogo no karwi nok gana rok tongjakmani si den tabuk se yang twi ma phaikha ta. Hwnkhe eko iro hwnkhe denta rok ani kai paijak tongjao twi thaman gana o. Hwnkhe bo hwnkhe ko lairo. Lairo kwbangma kaijak tongo, tak to watwi phai tei kaham kaham wng pai tong pai khai ko. Hwnkhe eko omo hwnkhe lairo bubar. Hwnkhe lairo bubar bar paijak oko naithok naithok khe ang le takhlaino lairo bubar le bar ma le no le nukho. Oko yaphang yaphang o se bubar barjak kaham arwi hin han. Eko lairo bubar naithok naithok. Abono lairo bubar barmani norokno nukpai ang le nukya kho takhlai lairo bubar barmani nugo. Lairo bubar ba bar bar maina bar maiya de. Lairo bubar bar khe ba bumtwi lokhon kaham de hamya de kun saimiya. Baksa bor kocho bubar bar maiya hinwi rok bo sao nukya rok hinwi baisong rok sao agi. Hinkhe thanai ani bor kocho bo bubar bar kha, bang ta khe chara bo jeo jeo bubar se baro hinkhe bwthai thaio na. Hinkhe urio hinkhe ba jeo jeo achai paikha ta, hinkhe obo hinkhe pura denta, denta bo bangso kha takhlai hinkhe bungko Bubar bubar tongpaikha ibo tagwi bwthai urikha hai achai paigo nai ta pungta. Hinkhe omswk kwchal khe phai se, omswk kwchal khe phai se, koi rok khe chakumra rok kai paimani. Chakumra kai haino bwchwlwi bwthai paisa khe bwchwlwi maya de. Abono hai kai ruk rom ta hinkhe eko hayung tongpaikha ta hinkhe bosok khol kholwi dara rok yogwi chao ta sar rok kwrwi ba. Hinkhe eko denta hinkhe to belai no hamwi tongpaikha, abono khol kholwi bosok rok bo chao, bokong rok bo chao, paina rok tei nangliya ta. Hinkhe hai khe phaiwi se, ingko omswk hachal phai se e jaga o se, ingko e jaga se just tanki ba tei borok khlai sinai. Hinkhe eko Sintex paiwi, Sintex paiwi tonwi aro se ma tuko sio ta. Oro se Sintex o twi narwgwi, haikhe oro ni Sintex o twi narwgwi, e twi bai no ma tuko ja sio ta. Aswk khe o tukumani ganda rok hinkhe lebu, ang nokno agini vlog rogo phunukjak, lebu thaio ani hinwi nai. E isuk hachal phai se ma tuko phai sio ta ang. Hinkhe ba aswk suang. Je je nungnai rok, ang nokno dodi pai rwna muchungmani, ang nok paiya sak je nungnai rok, ang nok paiya sin swkang sori gwnang, saisto gwnang, bohok ekdom bohok kotor rok phaikha hinkhe le, tai ang nogo ma hapliya, hamya wng sinai. Hinwi kok mwnwi kothok ya ta abo. Hinkhe ba sabo aswk joto de ani vlog naiba. Je vlog nainai rok se bo nogo tak hamya phone dugar kwrwi hapjaknai lama kwrwi hinwi tongkha hinkhe je vlog naiya rok phaikhe tamo wngnai o kok se norok bai share khlaimani. Jai nainai rok phano sikra tongma kok ta. Hinkhe ero hinkhe lubia kosom jat hinkhe ang belai hamjago. Ako naithotok wngjak ta kosom jat no thok thokjago. E lubia kaimani kon bosoro khe ekdom kwbangma no ma chao. Hinkhe takhlai khe eko lubia kaimani takhlai bo ma chakha, swkang bo godok rogo rwi chakha, hinkhe thok rok bai bo baja rok kangrok rogo rwi chakha, hinkhe tak bo totong hinwi naimani eko ero bo ma tangnwi naithok khe kolok wng tong hai. Naithokma khe kolokma khe eko tangnwi bwthai tongo buphango. Thai tongjajak kha ta. Hinkhe tak tai bo omo chabai khe teibo chanani oino hinwi tak tai bo borok rogo bo tai kai rwjak ta. Kaimani le hai magana le thala thangya. Kaimani kaimani satung bo tongo kha mar khe tabuk phungo bo watwi phaikha hinkhe diporo ta tongjajak kha ta. Hinkhe sarigo phaina lokhon watwi phainani satung hinkhe to tungmani no alada khe oro khe sejana rok ta. Hinkhe aswk saino ang nogo sori gwnang rok tabuk hamang glak ni kok no sawi nai no. Dipor kaham jotono no, joto kha kaham takhuk bukhuk ang vlog nainai rok no jotono no khulum paikha. Jotono kaham kwrwng kha tongthong hwnwi saino ani kok iro no mwthang jakha. Jotono no khulum paikha.